Ica punya mainan apa itu? Apa mainan apa itu? Buka dong. Buka dong. Wow. Ada apanya ini? Ini apa ini, Dek? Ini apa itu? Apa? Ini apa iki? Botol. Botol. Terus ada apa aja itu? Ada minum. Gelas. Terus, bro, itu apa yang dipegang? Payung. Payung. Ya udah dibikin dulu. Bikin ya. Ya ini Udah ya dipasang. Kebalik. Kebalik. iya. Sanda. Wah. Muter-muter. Ayo itunya diambil. Ayo toh. Kebalik. Nah. Terus. Oke. Payungnya. Ya Allah, ya Allah. Duh. Ya Allah, ya Allah. Ya. Udah. Es krimnya dong. Ini belum. Ini daun-daun ya. Gak bisa bunyi. Terus? Terus? Taruh dong. Yang putih mana? Kurang satu. Oh iya. Itu. Permen-permennya belum, permen-permen. Sini bos, satunya bos. Taruh sini loh. Tuh lamanya. Apa warnanya itu? Yellow. Iya, Cil. Itu apa? Orange. Orange. Orange yellow. Yes. Kok yellow lagi?
krimnya sekarang, es krim. Sini uangnya ayah, nanti ayah beli. Itu. Itu esnya belum esnya. Popcorn. Dah, ini. Potong. Ini belum dinyalain. Wah, bisa nyala. Iya, Pak. Ini beli es krim strawberry. Jatuh. Makasih. Habis. Udah habis. Gimana? Habis dong. Gimana spisnya? Ini. Mana? Tuh. Nih. Mana kembaliannya? Beli permen. Kembaliannya dong. Itu dulu, mana kembaliannya dulu. Ini loh, Bu. Mana kembaliannya? Ayo. Tuh, tambah banyak uangnya. Wow. Jatuh. Itu kan mbak guys itu. Kamu itu mbaknya. Oh iya. Ini beli es krim coklat. Loh, jatuh lagi. Habis. Dadah teman-teman. Ngomong apa? Dadah. Dia belum mandi teman-teman. Ica jualan dulu ya.